Oh, pini ke vlog ke korte don atum. Serious lo pini abangke ekdom. Lasi chinghon akorte, power tiller pen hai kebai amat, a power tiller cheparle phit po amat. Abang anta koi thurthurdet pu. Lasi non neli setame non neliphan la rihing pen, phone pen nangkorlo, lasi neli non kedunji pu, lasi kedam tong-lo, lasi mo neli hadak an nangpaklangpo, koson koson non neli ta nonsi langdamlang. Lasi nanglitum lapuson labangso video nanglangdun ding-o, laso video neli hadak neli te nangdun, lasi non neli kedamji ahut abangke neli ta ketong apotsi, neli la-ansi nangtum aphan aphrangsi message ke nangtum aphan pachini chotlo, laso video ji ting nanglang, neli hadak nangpaklangpo dei. Halo yo. Lasi non alangli akeso lahenlo. Ladak tovar pi yo, la lang aghat, la lang aghat lo yo. Lasi la non tovar aghat along masi alangliphan tovar pilongsi pati vailo, athe non man hem papon-edetlo, non abangke gari kanghongsi alangliphan ladak tovar pi ali alongsi pabe vailo. Lasi non abangke nanglitum aphan kadokave la neli channel ahin pen nangtum aphan pachini abang lalo. Nangtum ning keme pen alangliphan kacherapdunji aphan si nangtum aphan pachinilo. Acha, anke la komat ma pensi hai kebai ra ke invet tong kebai ma mate ari asangho dolo, ante kacherapdun abang dolo. Ari asangho do, Rongpi asangho. Ante alangli abangke konatlo ante? Non. Lahelo jo. To, de lang dak lang thate to than tha ladak. Na, cherapdun pini. Acha, koson aniyom si la korte ke laso accident longpoplo la bangso nangtum kecherap abang nangli totally alam than pachini tha la neli channel along. Koson akesung pensi kepho ma, koson pensi alangliphan labangso a power tiller accident ik keru ma? Neli di la, em pabai pulo he. Anke a tractor ta hidi angbongsi bikok lo. Amat anke lako abang ka start lo, anke ne abangke adung dodunkoklo, lang hai thudunbom pu puya lo he. Anke koson aniyom pen ne gear abang aphi vangjuilo. Gear abang aphi vangjuilo. Anke to ko nangvung tha pulo, neke pu kevungdun amat anke nephan abang lang nangvarchuilo. Anke aphi nanghang ra lo, langdunlo, anke neta thangta chinidedetlo, hang remlo. Hang remlo, anke lainut banghini atum vanglo he, nanglangdunlo. Anke kloklo aphi abang ke. Acha, laso machine ite power tiller ke ite bap het ajalo ma? Bap het mane rungkoklo. Abang rungkok. Kebai adim, konat tong adim lone lasi lang amang machine. Kebai adim lang namang, lasi nanglitum labangso nanglangdunbom adim anta nanglangdunnon. Non itum langdambomlo. Langdambomlo. Ke. Lapulo ma? Kebai adim nanglang noi dei. To mo kebai adim nangpaklangpo dei, non nelitum dampo. Paklang-et nangji ko. Masi chinipo ma ko lale. Lason phoji pu ke chininedet ke ma. Nanom ho. Koson aniyom lahenlo, lahenlo jo dak dak kebai adim lo, lahenlo a tractor lo. Bai bipin na. Power tiller. Bai pin na kecheng lang. Kecheng lang. A tractor kedo dak, dak si. Dak si bikang le. Dak he. Oh. Anke laso akebai ke mane son ho ke-on hulo ma? Oh, start det pen ke kapadam pu puya le. Amat back gear ne pine vung klek, anke pu vangjuilo. Anke neli ta songden pen lo kachivekdun. Chivekdun bang chivekdun un-e bang dalo mati. Ka an lo hu. Lapu ma. Lake adang kejut lo. Oh. Dak an ma anke lako. Oh. Ne bang ke lake. Aya, a video lo yo, a video lo dei. Dak pen mane ta hapu nangvarphit lo. Hala nangvarphit lo. Oh, halang bi nangvarchui lo. Anke lako bang dak pusi lok lo. Dak lo bong ke. Oh. Rungkok lo ma? Rungkok lo. Dei. Lapu le chakche pute halang lo. Halang pon rapdet po. Pipo ne ke. De non ason non mane, non asapso bo dovai bi selen en pen te kereng un ma keme daprangji lason angthek an do ma? Keme bang, meji anta dercheji. Athe Laso akeng ok si endetlo mati ho. Oh. Anke la milumbong ta endetlo. Oh, oh. Lapuson ta endetlo, son ta endetlo di. Oh. Ante laso a-power tiller ke neli ko-an lo kebai tang ke? Lake pini si neli pabai cheng lang pu ya lo. Oh. Kebai lo ke-e lo pu ya lo he. Nanglitum si klem raprap pu ya lo ba? Oh. Nangli ke argi dun abang. Oh, hani argi si dun. Chet. Ne dak, neli ke dak arjam lun lo he. Dak si arjam lun lo kebai la lang hai hai thudun pu pu ya lo he. Ano yo machine lo. Okay. La a-tractor, a-power tiller ke lahenlo, lasi kephoji ahut lo, kosonlo kepherdet, keletdet ne, gear abang letdet bon. Laso abang letdet bon. Oh. Laso lasi kethu ke atum mete ning gear abang ke ning reset nangpo, lapen labang ke isi kephoji ahut lo, apotsi kopi kopi ne alikha tahai po ba dap kelangno, kopai kelangno arni tahai lo. Lake. Are la nangpaklang tahai. Plok, plok rino la, kerodim nangpaklang oi. Kerodim la jong oi, jong oi. Lahenlo. Lahenlo. Kepor lo ta dolang. Mane paklang ano. Anke ladak do. Apor lo ta dolang. Ladak dolang. Apok ta ro ma? Apok ladak ba. Apok ro ta la. Oh, ladak. La apok. Lake. La, oh, la ketheng lo ke di. Anke lapen along kaprek dolang ba? Pu amin, amin ada dolang, amin kong. To, ada. Paklang. Long dolang. Thek clean lo. Ah, kalo. Lake, lake. Lahenlo bo. Lake, lake. Lahenlo, lo si bang plok plok. Lake ante kopisi ke ketok lo ante labangso abang ke. Lake, lake. Har, har ketok lo. Tok har. Dian ri tha he. Har si ketok lo. Pu an arlo ta dolang te ha lake. Lapu an ta he di ho. Ha lake. Arlo pu he. Te la akengphu, akengphu abang ke? Da abang ke hek clean lo avelo. Lahei ke. Acho da hek vung lo. En hai hedetlo mane lo si bang plop lo. Kalang ba? Monit atum fuse de na pu ma hedi. Mane hek clean ano ma la. Hek clean an lo ave. Pin la akengtham along ke hek clean an lo. Dak ke hek clean lo, akengtham kali mane la akengphu athak a-ok do ma didi. Laso ok si hek vang lo ave. Are, te ama ansi lo pen bor check lo ke monit atum fuse de na pu ma si lo pen bor check lo. Cholo, cholo la, lasi ladak abang khuli le detlo, lasi. Khuli detlo. Ilitum paklang detlo, athema dak ke ladak halo danger nai adim lo. Danger nai adim lo. Di, dak hanan dera lasi paklang hai detlo. Sitame ladak abang ke danger pik an lo. Lasi ladak abang paklang thedetlo. Paklang. Lasi kadokave atum lapuson si la ke bangso channel kelang atum tame kopine confuse dokok-i pusi paklang hai detlo. Paklang hai detlo. Ante labangso abang hala pu, hala akeng, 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 akeng. La u lapu podon lo. Ante anke la amek saidelo di la, dak abang ke. Amek saidelo dak ke, hek clean, clean lo. Mane ave. Ante la. Anke itum ta. Ante la lang api apo atum abang ke de. Apai abang ke lahenlo jo. La non tibe. Apo abang ke kumane gari to. Opunu. Opunu. Ke amen kopulo? Amen Mor. Morson. Morson? Morson Ronghang. Morson Ronghang. Morson Ronghang. Anke, ante lake nangtum asopo aklengsi lo ma? Kalang lo. Aklengsi lo. Oh. La pida bor hai ke ba ke bang hidi ma, ma nang methang hai hidi si hai ba? Bang hidi lo. Anke pa kepon ke ha neli methang hidi pulo ma anke pada ba ko ladak. Ingte ma hidi malom so bai kangtha pu laso hai ke bai dam ajoine ma anke new ter muklek amatsi aphi lang ikrong lo amatsi hala. Phara mokha si arting lulu detlo. Arting lulu detlo. Oh. Ante labangso keso non ke nanglitum ladak Duarbagori constituency along Sir Richard Tokbi aphan nanglitum isi message kachiningri dunji aphan do pulote nanglitum ladak le pachinidun non, nangli kerap chohang dunji pulote. Oi, labangso alam neli chiningriji pulo tilo labangso keso ajoine ke la emergency pinak lo la, alangli Richard Tokbi aphan masap bang nangparap unji aphan si nanglitum aphan chiningrilo. Lasi dak Dolamara PCC atum akethe muchochor atum aphan anta chiningrilo, lasi nangrapdun ik chomchom tha pu nangchiningrilo. Ala Morsing Terang aphan? Morsing Terang aphan ta neli chiningrilo. Sarkoi Rongphar aphan puji ma? Sarkoi Rongphar aphan ta neli chiningrilo. Pe ako Dhunram Rongphar aphan ta chiningrilo. Lasi neli sopo akleng lapuson hai kebai ke kotona pen ajoine nelitum keduk ajoine nelitum poisa tangka kave ajoine nanglitum aphan labangso amek kepamedetji aphan nanglitum aphan chiningrilo. Ha kecheng pen ta nanglitum alongsi neli ta ha komantu pen neli ta nanglitum alongsi nangdodunverlo, nanglitum nangbisas si nalo, lasi la non Morsing Terang nangchini-iklo, lasi non Morsing Terang aphan sitame ako puthot choningri thuli thotlo. Morsing Terang ke neli ongsolo. Lasi neli lamthe la-ansi ington-iklo. Nanglitum ke la vote ta ladak si dobom lo, vote ta dak si kipi-iklo. To te de te. Oh. Non la keso nangkangthumji asonsi gari vanglo. Nelitum along ke jo ambulance pu kevang un-edetlo, ambulance kevang un-edetlo, ambulance abang ke sitame jo lahai lapuson agari si vang nangkoklo, sitame sai ok-i lake pon nangkoklo. Carpet ta van. Tame alangli ning kimi pen pilo. Lasi pino, la non pilo, lapen pu alangli setame non la tovar along setame pilo. Lapen ili setame pidunlo, lasi mo pi-elon pu aphan lasi tongsekot apotsi, lasi mane abang jongsi ning kimi pen nangli jongsi la tovar kedam tame thek-un-long pulote nangtum ning kimi kedo abang aling pini la chinghon apunu lapen apini atum aphan nangtum rapdun tha, lapen pidun tha, lapen labangso neli channel along ketheklong pen ajok lasi lapu-an akeso phere memelo jom aning kehang kali, lapen mane along kheti apor si kam keklem ajoine lo, bonta machine abang kopi kopuson lone, neuter kopison lo keklem lone, mate neuter dokoklo, anke kopi kopuson lone, a machine abang alangphan rumkoklo. Lasi nanglitum la ning kimi pen alanglitum aphan cherapdun tha. Lalo nangtum aphan neli channel pen kepachini abang. Chinghon ani setame non alangli dokan asap setame alangli non tom botomar kosen puno cherapdunlo, to pina. Lasi non pilo, cherapdun tha. Mane abang dothulang pulote pidun bom. Jo, jo, alak pe. Aru, aru jo, aru jo. Halak keng ako. Ini dah halak keng he. Aru duka. Akeng bang, odun. Kola hala puhui si. Puhui si. Ya, ya, ta. Hala, hala de, hala akeng, hala. Apo pantu, iki inut arbak pon kiyung kola. Hala akeng. Inut dak dono. Amek dolo. Hala aling da, chalo, aling da la. Munu deng, enda man de. Mo polythene gen. Ilitum ladak Dipluso atovar ke ajat keduk kesung le pho pusitame jo chirum heme. Neli ta ning dukpik anlo. Tapi udun omo vedalo neli ta. Neli ta be asap setame te pinlonglo neli, neli ning dukpiklo Dipluso ahavar. Non tame lason lason lapu an kesung setame jo. Ambulance vang un-e. Lahai gari pensi van nangkoklo. Keso kepon gari kali. Seta keso kepon gari nangkoklo. Lalo. Lang pen lang lake the ajoine lo. Arnisi nangtum aphan paklanglo laso ding. Dipluso atovar ke lapuson halo, lang ta lapu an akhat kethe lapen aroi kethe. Laso ajoine apotlo lasi nelitum batai batai ta dak chunirelo lapen ladak ke Lodep Rongpharpi aphan setame lang kepon adim lo, arnisi heta neli channel along nangtum aphan nangpaklanglo. Lasi non tame keso dokoklo, nelitum Dipluso atovar ke lang akhat ke-ongpik pen apot ambulance kevang nangji. Keso kepon agari lo setame pon un-e, vang un-e. Lason non abang ke jo, lason agari kali, keso kepon agari kali setame vang nangkoklo. Lasi non lapu an ke akesung lo, lasi pini Karbi Anglong kechari atum aphan setame nanglitum pini anke nanglitum nangkangjinso duk pen nanglitum kam nangklem pemelo. Lapen kangjinso pen nangli alanglitum aphan sitame labangso tovar kepiji aphan ke arai dolo pusi nangtum aphan choningrilo. Lasi non gari vangbomlo, lasi jo lapu-an kedo.